El sol caía con una lentitud amarga sobre las colinas rojizas de Arizona, tiñendo de oro y cobre los bordes del horizonte. Caleb Brannan, un vaquero solitario con los años grabados en su rostro, avanzaba a caballo entre el silencio del desierto. Llevaba 3 días sin cruzarse con un alma viva, y su cantimplora casi vacía era su único tesoro. No esperaba encontrar nada ni a nadie, pero el destino, como siempre, tenía otros planes. Al doblar una arista de roca, escuchó un gemido débil, casi imperceptible, mezclado con el silbido del viento. Descendió de su caballo con cautela. Entre los arbustos secos y el polvo, vio una figura tendida en el suelo, una joven apache, herida, con el rostro cubierto de sangre seca y el torso atravesado por una lanza rota. Su respiración era irregular, pero seguía viva. Caleb no dudó. Quitó su sombrero, se arrodilló junto a ella y sacó las últimas gotas de su agua. Humedeció sus labios con cuidado. Ella entreabrió los ojos, temblando, y sus pupilas negras se fijaron en él con un miedo antiguo, el miedo de quien no sabe si aquel rostro blanco viene a salvar o a rematar. Tranquila, murmuró él. No te haré daño. La muchacha no entendía todas sus palabras, pero percibió la intención. Con una débil voz susurró algo en su lengua. Caleb no la comprendió, solo la vio cerrar los ojos y aferrarse a su mano con una fuerza sorprendente antes de desmayarse. Pasaron horas antes de que lograra detener la hemorragia improvisando vendas con su camisa. Cuando el sol se ocultó, ya había decidido que no podía dejarla morir allí. La subió a su caballo con sumo cuidado y cabalgó hasta una vieja cabaña abandonada que usaba como refugio en sus travesías. Durante la noche, la fiebre la devoró. Murmuraba palabras incomprensibles, nombres, plegarias, promesas. Caleb se quedó a su lado, refrescándole la frente, cambiando los vendajes, intentando hacerla beber un poco más de agua. A la mañana siguiente, cuando abrió los ojos, lo miró largo rato sin hablar. Luego dijo con voz ronca: Tú, agua, vida, esposo. Caleb frunció el ceño sin entender. Pensó que deliraba. Le ofreció algo de pan seco, pero ella lo rechazó, se incorporó con dificultad y repitió: Agua, tribu, esposo. Fue entonces cuando comprendió que aquellas palabras no eran delirio, sino ley. En las tradiciones apaches, aquel que ofrecía agua a una mujer moribunda se convertía, simbólicamente, en su compañero de vida. Era una deuda de honor, un pacto espiritual. Pero para Caleb, aquello era impensable. No, muchacha, dijo con suavidad. Yo solo quería ayudarte. Ella bajó la mirada, ofendida. Se llevó la mano al pecho y, con un hilo de voz, pronunció su nombre. Nadee. Hija del jefe Sani. Caleb comprendió entonces el peligro en el que estaba. Si esa joven pertenecía a una familia importante de la tribu, su gesto podía ser malinterpretado como un secuestro o, peor aún, una profanación. Debía llevarla de vuelta cuanto antes. Sin embargo, cuando trató de explicarle su intención de partir, ella negó con la cabeza. Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero su voz fue firme. Tribu vendrá. Ellos sabrán. Tú, ya esposo. 2 días después, mientras Nadee recuperaba lentamente la fuerza, una columna de humo se elevó en el horizonte. Caleb lo supo al instante. No eran forajidos ni viajeros. Era la señal apache. Se preparó para lo inevitable. Montó a caballo, ayudó a Nadee a sostenerse y esperó. El sonido de los cascos llegó primero, seguido del rumor de las voces. Un grupo de guerreros emergió del polvo, con lanzas y arcos, sus rostros pintados para la guerra. El corazón de Caleb latía con fuerza. Nadee avanzó unos pasos, levantando la mano. Los hombres se detuvieron al verla, y un anciano con mirada severa desmontó. Era su padre. El jefe Sani observó a Caleb con ojos que podían atravesar el alma. Nadee habló rápido, explicando todo lo ocurrido. Sani escuchó sin interrumpirla, pero cuando ella pronunció la palabra agua, su semblante cambió. Dio un paso adelante y dijo en inglés rudimentario: Tú diste agua. Ella vive. Tu ahora esposo. Caleb intentó protestar, pero las lanzas ya lo rodeaban.
No había escape posible, solo la aceptación o la muerte. Miró a Nadé, que lo observaba con una mezcla de gratitud y temor. En ese instante comprendió que no podía huir. No sin traicionar lo que su propio corazón le decía. Había salvado su vida, sí, pero algo en ella también había despertado algo dormido en él. Tal vez compasión. Tal vez amor. Tal vez un destino que nunca había pedido. El jefe Sani levantó su bastón y pronunció unas palabras en su lengua. Los guerreros asintieron, y el eco de un canto antiguo llenó el aire. Caleb, desconcertado, fue guiado hacia el centro del círculo, donde Nadé se arrodilló frente a él. Con una mirada intensa, le ofreció una pequeña concha llena de agua. «Bebe», dijo. Y cuando él lo hizo, el destino de ambos quedó sellado ante los ojos del desierto. La noche siguiente fue larga, envuelta en el canto de los coyotes y el resplandor de una luna fría. Caleb permanecía junto al fuego, intentando comprender lo que acababa de suceder. Era, según la ley apache, marido de una mujer que apenas conocía, dentro de una tribu que podía decidir su vida o su muerte en cualquier momento. Nadé, mientras tanto, lo observaba en silencio desde el otro lado del fuego. Había en sus ojos una mezcla de serenidad y tristeza, como si comprendiera que aquel hombre extranjero no pertenecía a su mundo, y aún así el destino los había unido. Con los días, Caleb fue aceptado en la aldea. No del todo, pero lo suficiente para no ser considerado enemigo. Los ancianos lo miraban con cautela, los niños lo seguían con curiosidad, y las mujeres susurraban al verlo. Trabajaba junto a los guerreros, reparando cercas, cuidando caballos, ofreciendo su fuerza sin pedir nada. Quería ganarse su respeto, aunque en su interior sabía que nunca sería uno de ellos. Nadé, por su parte, comenzó a enseñarle palabras de su idioma. Le mostraba cómo pedir agua, cómo saludar, cómo agradecer al sol por cada amanecer. Y mientras el lenguaje se abría entre ellos, algo más crecía en silencio, una comprensión profunda, una ternura que no necesitaba traducción. En las noches, cuando el fuego iluminaba sus rostros, ella le contaba historias de los espíritus del río, de los guerreros que se convertían en estrellas. Caleb la escuchaba como si cada palabra fuera un conjuro que lo anclaba a un mundo más puro y antiguo que el suyo. Pero no todo en la tribu veía con buenos ojos su presencia. Un joven guerrero llamado Tenoch, quien antes había pretendido a Nadé, lo miraba con resentimiento. Decía que un hombre blanco no podía ser digno de una hija del jefe. Su mirada era un cuchillo cada vez que coincidían. Una tarde, mientras Caleb trabajaba junto al río, Tenoch se le acercó con el rostro tenso. «No eres uno de nosotros», dijo en inglés forzado. «No mereces su mano». Caleb lo miró con calma. No respondió. Sabía que cualquier palabra sería interpretada como desafío. Pero cuando Tenoch arrojó su lanza al suelo, a sus pies, la provocación fue clara. Caleb recogió la lanza lentamente y la clavó de nuevo en la tierra. «No vine a pelear», dijo. «Solo vine a vivir». Aún así, la tensión creció. Esa noche, el consejo tribal se reunió. El jefe Sani habló ante todos. «El hombre que dio agua a mi hija lo hizo con pureza. La ley dice que ella es su esposa. Pero si el espíritu de la tribu duda, entonces que los espíritus decidan». Al amanecer, se celebró una prueba. Caleb debía caminar descalzo sobre las brasas sagradas sin apartar la mirada de Nadé. Si caía o se quemaba, los dioses lo habrían rechazado. Si salía ileso, su unión sería bendecida. El fuego ardía como el sol mismo. Caleb miró a Nadé. Ella, temblando, apretó un collar de conchas y murmuró una plegaria. Entonces él dio el primer paso. El calor era insoportable, el aire ardía en su garganta, pero no desvió la mirada. Pensaba en la noche en que la encontró, en la gota de agua que cambió su destino, en la fuerza de esa mirada que lo había salvado tanto como él la había salvado a ella. Cuando cruzó el último tramo, cayó de rodillas, exhausto, pero vivo. Los ancianos murmuraron un canto y el jefe Sani levantó los brazos al cielo. «Los espíritus lo han aceptado», dijo solemnemente. «Ahora es uno de nosotros». Nadé corrió hacia él y lo abrazó con lágrimas en los ojos.
Caleb sintió por primera vez que aquel abrazo no era solo un deber, sino un hogar. Días después, bajo el cielo púrpura del crepúsculo, ambos se unieron en ceremonia ante el río, testigos del viento y las montañas. Pasaron los meses. Caleb aprendió la lengua apache, sus costumbres, su respeto por la tierra. Y aunque en su corazón seguía siendo un hombre del llano y el polvo, ya no era el mismo. Había encontrado en Ade una razón para quedarse, en su mirada la paz que nunca había tenido. A veces, mientras el fuego ardía y el viento traía el eco de los tambores, Caleb pensaba en cómo una sola acción, ofrecer un poco de agua, había cambiado su destino para siempre. Comprendió que no hay gesto pequeño cuando nace del alma, y que en el desierto, donde la vida y la muerte se confunden, una gota de agua puede ser también una promesa eterna.